Таханлера вай нохчийн меттан рагӀера урок вай дӀайолор ю хӀокху дешнашца. ДӀаэца, ма байта доьза, Ӏалашбеш сий де вай меттан, нохчийн мотт мел беха хьоьца, дайн корехь чиркх хир бу лаьтта. Цу дешан маьӀнех кхета ма кхийтира шу, кхийтирий? Нагахь санна нохчийн мотт шуца хилахь, шу дайн корехь чиркх хир бу лаьтта бохург, шу тӀаьхьенна а, тӀаьхьенна а вай нохчийн мотт буьйцуш, биц ца беш вай хьадогӀуш хилча, шу дайн корехь чиркх хир бу лаьтта бохург ду, кхийтирий шу? ХӀинца хьаэр дара, цӀахь хӀун елира вайн? Муъминан, алахь вайн, цӀахь хӀун елира? Хандешнаш лаьцна, бакъонаш карлаяккха. Нийса боху иштта, мегаш ду. ХӀинца хьаэр дарш, муьлхачу къамелан декъах олу вай хандош? Алал, Муъмин. Хандош иза къамелан дакъа ду, хӀун дина, хӀун дийр ду, хӀун дина бохучу хаттаршна жоп ло. Нийса боху. ХӀинца хьаэр дарш, хандешнийн маса хан ю? Самин, ахьа алал. Хандешнийн кхо хан ю. Муьлха кхо хан ю, алал, Самин. Яхана хан, карара хан, йогӀу хан. Карарчу хенахь муьлхачу хаттарна жоп ло, Марем, алал. Карара хан: хӀун до, хӀун хуьлу, ловзо, догӀо. Нийса боху. Хандешан яханчу хенахь муьлхачу хаттарна жоп ло, алал, Самир. Хандешан яхана хенахь хӀун дина, хӀун дира хаттаршна жоп ло. Масала? Масала, хӀун дира, йийшира. ХӀун динера? ХӀун динера, левзинера. Левзира, нийса боху. Хандешан йогӀучу хенахь муьлхачу хаттарна жоп ло, хьаэр дар, Хеда, алал. Хандоша йогӀучу хенахь хӀун дийр ду олучу хаттаршна жоп ло. Масала, ловзор ву. Нийса боху. ХӀинца хандешан билгалчу кепо муьлхачу хаттарна жоп ло? Марем, алал ахь. Билгалчу кепехь долчу хандешнаша хӀун дан, хӀун хилла бохучу хаттаршна жоп ло. Билгалчу кепехь долчу хандешнаша хан ца гойту. Нийса боху. Хандешнашца дацаран дакъалгаш ца, ма муха яздо вай? Хьаэр дар. Муъминин, алал. Хандешнашца ца, ма къаьстина яздо. Къаьстина яздо. Масала? Ма ала. Ма ала. Ца хаьа. Ца хаьа аьлча нийса ду. Дагахь латтийша гуттара а хандешнашца вай ца, ма къаьстина яздо. ХӀинца шайн тетрадаш тӀехь таханлера терахь дӀаязъе, классера болх дӀаязъе массара а. Аьхка хьамца ма баккхалахь, аьрга хуьлий хаалахь, аьхна хир бац зорханна, аьллачух хьо тешалахь. Муьлха элп язъе ду аьлла хеташ вай тахана? Аь элп язъе ду. Аь элп мукъа ду я мукъаза ду? Мукъа ду, мукъа ду. ДӀаязъел массара а, хаза а язъеш. Доккха элп аь, жима элп аь. ХӀинца аь аьлла хьалха дешнаш язъе мила вогӀур вай интӀе? Хьайол. Самин. Аьрга язъе, аьрга. Кхин мила вогӀу? Хьайол. Нийса ду. Хьалол. Кхин мила вогӀу? Хеда, йол доска тӀе хьо. Аьрга язъе. Аьрга. ДӀаязъел массара а. ХӀинца интӀе мила вогӀур вара предложени дӀа а яздина, хандешнаш билгалдаккха предложенехь? Хьайол, Сардалова. ДӀаязъел. Бераша школехь доьшу. Раша. Школехь. Хандош мичахь ду цигахь билгалдаккха? Доьшу ду. А предложенехь хандош муьлха меже хуьлийла лела вай? Сказуемое. Сказуемое хуьлийла лела. Нийса боху. Нийса боху. А подлежащее мила хӀума ду цигахь, хандешна тӀера хаттар лой? Хаттар ло цу тӀера. Муьлш? Доьшу. Хьа. Хьа. Бераша. Нийса боху. Ваха. Муъмин, йол доска тӀе вал хьо. ДӀаязъел предложени. Ас сайн нене кехат яздо. Ас сайн нене кехат яздо. Хандош билгалдаккхал цигахь, хаттар хӀоттийна. ХӀун до яздо? Нийса боху. А хӀун до яздо аьлча, и муьлхачу хенахь лаьтташ ду и хандош? ХӀун до яздо? Карарчу хенахь лаьтташ ду. Нийса боху. А подлежащее мила хир дара вай цигахь? Яздо. Хаттар хӀоттийла. Хьан. Не хьан мо, хьан. Аса, хӀаъ. Боху сахал. Маха, молодец. Ялал гӀол хьо. ДӀаязъел предложение. Со а вогӀур ву. ВогӀур ву. Шуьца цирке. Хандош ценгахь цигахь хаттар хӀоттийла. Хаттар хӀоттийла хӀун? ВогӀур ву. ВогӀур ву. Бухча сахал. Предложение юха меже ю иза? Сказуемое ю. Ву кӀелахь. Ву бухча сахал. Подлежащее мила хир ду вай цигахь? ВогӀур ву. Нийса боху. Молодец, Ваха. Марьям, хьайо. Ӏай бераш лайн мижаргех ловзу. Ӏай бераш лайн межаргех ловзу. ТӀадам билла. Хандош билгалдаккхал вай. Ловзу. Предложение муьлха меже ю и? ХӀун до ловзу аьлча муьлха меже ю? Сказуемое. Сказуемое. Подлежащее хьалха вайн цу тӀера хаттар дӀало хӀинца. Ловзу. Ловзу. Нийса боху. Всё, Ваха. ХӀинца вай шуьца садаӀаран минот йийр ю. Бераш, бераш, кегий бераш, ерриг юхо шуьца ю. Бераш, бераш, тоха куьйгаш, бераш ловзуш хаза ду. Бераш, бераш, кегий бераш, ерриг юхо шуьца ю. Бераш, бераш, тоха куьйгаш, бераш ловзуш хаза ду. Стиглахь лепа маьлха зӀанаш, бераш шуьца ловзуш ю. Лаьттахь кхуьу массо а зезаг бераллега тера ду. Бераш, бераш, кегий бераш, ерриг юхо шуьца ю. Бераш, бераш, тоха куьйгаш, бераш ловзуш хаза ду. Бераш, бераш, кегий бераш, ерриг юхо шуьца ю. Бераш, бераш, тоха куьйгаш, бераш ловзуш хаза ду. Тахана вай шуьца карладаьккхинарг, Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, вай шуьца тахана яздаран болх бийр бу. Хьаялал шадер массара а, 318-гӀа шадер хьаялал, агӀон тӀера 149-гӀачу агӀон тӀера. 318-гӀа шадер. Хе, дӀадешал, хӀун дан дезаш ду цу шадер тӀехь? ДӀаеша. Билгалдаха хандешнаш, дийца уьш муьлхачу хенах ду а, церан чаккхенаш иштта хӀунда язйина а. ХӀинца и шадер тӀера схьаязйийр ю аша. Хандешнаш билгал а даьхна, церан чаккхенаш билгал йохур ю аша. И уьш муьлхачу хенахь лаьтташ ду, тӀехула билгалдоккхур ду аша. Карарчу хенахь, яханчу хенахь, я йогӀучу хенахь аьлла. Кхийтирий массо а? ДӀаязъян дуьллал хӀинца. ХӀинца дӀахьоьшур яра хьалхара предложени вайн, Хеда, дӀаешал. Машар вайна оьшу, оьшу гӀутту гӀишлош. Оьшу хӀун до, оьшу карара хан ю. Юха шолгӀа предложени тӀехь. Цу тӀехь оьшу. Оьшу гӀутту гӀишлош. Иза оьшу хӀун до, оьшу карара хан ю. Нийса бу, шолгӀа предложени дӀаешал, Ан. Юьртахь бошмаш оьшу, оьшу зевне иллеш. Оьшу карара хан. ХӀун до оьшу? Цигахь нийса бу. Шинхьа оьшу, оьшу ду дуй. Важа предложени дӀаеша, Хеда, тӀаккха. Шинне предложени чохь оьшу, оьшу дара. Иза важа предложени дӀаеша вайн. Машар вайна беза, деза маьлхан гӀаттар. Мичахь ду иза хандош ценгахь? Беза, хӀун до беза, иза карара хан ю. Деза маьлхан гӀаттар. ХӀун до деза, иза карара хан ю. Нийса боху, нийса боху. ХӀинца тахана вай урок ерзош, урокан жамӀ деш, хьаэдарш вай тахана урокехь стенах лаьцна дийцира? Хандешнех лаьцна. Нийса. Кхин стенах лаьцна дийцира вай? Хандешнийн хенех лаьцна дийцира. Кхин хан долчу предложенехь муьлха меже хуьлу аьлла элира вай? Сказуемый хуьлу, сказуемый хуьлу лела. ТӀаккха хӀинца шуна ма-хаъара, вай дешаран шо чекхдолуш ду, шу пхоьалгӀачу классе хьаладовлуш ду. ПхоьалгӀачу классе хьаладовлучу хенахь шуна массарна а муьлха къамелан дакъош ду вай уггар коьрта шуна хаа дезаш дерш? Хандош, цӀердош, билгалдош. И шадерг хууш шу пхоьалгӀачу классе хьаладовла дезаш ду. Хаа аьлла хетий шуна шайна и къамелан дакъошех лаьцнарг? А, вай шарахь, дина шарахь вай Ӏамийнарг? Дагахь лаьтташ дуй вайна? Лаьтташ ду. И хаарш хьовш вай пхоьалгӀачу классе хьаладовла дезаш ду, дуй? Ду. ХӀинца ас шуна цӀера болх лур бу. ЦӀахь язъян, кхочушъян хир ю шуна. 30, 330-гӀа 30. ДӀаязъян массара а. Хандешех лаьцна вай Ӏамийна карлаяьхна йолу бакъонаш ярий, и бакъонаш ю шуна цӀахь Ӏамо. Кхийтирий массо а? Баркалла шуна массарна а таханлерчу урокехь болх бан.